Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte sonunda ilk sesli videomu çekiyorum bugün. Bugün sizlere nasıl Bandicamda sesli video çekilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şu sese geliyorsunuz, hoparlöre, sağ tıklıyorsunuz. Buradan ses efektine tıklıyorsunuz. Kayıt diyorsunuz. Şimdi hemen ben göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar sizde böyle bir şey çıkacak. Siz bunu da yapın. Bunu da yapın. Ve arkadaşlar tamam deyin. Sonra Bandicam'a gelin. Video deyin. Ayarlar deyin. Hemen ben göstereyim size. Ses kaydına tıklayın. Ve buradan sizde varsayılan diyecek. Ama siz buradan mikrofonu seçin ve tamam deyin. Ve artık işlemimiz tamamlanmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım iyi bir video olmuştur. Görüşürüz. Bay bay.